Salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTP. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa tuyang tamang oras, 2 minutos makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ni Attorney Shai Pajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa Amluwilier! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load. Prenda all you can na sa pinakamalapit na Amluwilier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bagong gumagabloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat-Con, bagong gumagabloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart to Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo. Smart o kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahit para walang bahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asinlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinlatika ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Sa 18 na kita kan bulan na Agosto, aldaw po kita ng Lunes. Kaya niya ito sa lado technical, si Kiabe na obra. Duman sa transmitter, si Ricky Sagayap. Hoy, kumusta sa mga parantabay niya to sa UNEP High School Batch 86? Kumusta ki Aga Sumpay? Si Kaloy Borromeo na pangarit kay Sir Carlo Borromeo. Mga batchmate ni Hermano, classmate sa UNEP High School Batch 86.
Salamat sa pakikidumamay nindo sa samuyang pamilya sa pagmundo ngunyan pong mga panahon. Babasahon ko po na schedule ka na lubong ka na sa kuyang tugang na si Paulo Serdan Baracena. Siya po namundag ka na September 30, 1968 asin siya binawian in buhay kan Agosto 16 unya na taon. Kaya po ang interment schedule. Sa Agosto 21, daw po ni Nueves, gibuhon ang funeral mass, alauna nin pagkahapon, yan mismo sa Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Erga City. Sa iyang lubong, gigibuhon man sa Fatima Memorial Park, San Isidro, Ciudad Pucana, Iriga. Nasa iya pong bangkay na papatintihan na ngunyan sa St. Peter, dyan sa barangay Prancia, sa Ciudad Pucana, Iriga. Kaya kung isay man po ang mga nakakabisto, amigo, amiga, mga kapamilyami. Sa kuyang tugang napapatintihan po dyan sa St. Peter, digdi po sa barangay Prancia sa Ciudad Pucan, Iriga. Laro po ngunyan sa mga nagluluwas na barata, digdi po sa Ciudad Can, Iriga. Ini pong manunod sa Prime Water, Erga City Water District. Nagkakanya-kanya na palan. Diyan sa Prime Water, Erga City Water District. Nagsusuruhay-suhay na ang iba. Kontador subuot, igwa ng mga separado. Karoon digdi sa San Isidro, asin iba pang mga barangay. Sa indang mga kontador ang nagmamaniobra na nagpapaagi iyo po na Erga City Water District. So iba nagpapaagi man na Prime Water, ayan o na yan, baranga na. Siguro kita na ito Prime Water, Erga City Water District. Medyo maribong na yan, duwa na nag-ooperate. Tapos ang palaog palan kan mga empleyado dyan, iba man so pinapalaog na kan Prime Water. Paano palan yan? Kung mapahali na dyan ang Prime Water, wala pong problema yan, duman sa mga pinalaog kan Prime Water, pwede man sila magka-erislas. Kaya ini po ang dapat pag-isipan na marhay. Pag nakalaog ka na tapos biglang tinunaw so Prime Water so joint venture, tapos ang kaso. Kadakol pong mga pinagigibong kapalpakan kan Prime Water sa Erga City Water District durante po kan mag joint venture pon kay ito sa kudngunyan palpak ang serbisyo. Sa rupo ni sa naging rason na kumbaga gusto na sindang palayason kan city government kan Iriga, pati naman kan mga concessionaire kan local government unit, asin man kan sangguniang panlungsod kan Iriga sa pangenot ni Vice Mayor Edsel Serrano de Maiwat. Siyempre, pati si Mayor Exuliba nagtutumar party na, nag-aaksyon na dapit sa mga reklamo laban sa Prime Water. Sa maluyang serbisyo na pinagduduhol po kay ni sa Erga City Water District naman sa mga concessionaire. Ayan po ang dipisil. Hoy, good morning Ma'am Palan kay Attorney Bukal. Siya'y noble. Siyempre kay dating Bukal Manny Noble. Nakaulay ko po ngunya na pag-aga. Kundi simpleng urulay lang.
Ang importante, nakakaulay-ulay ta. Sa mga masunod na aldaw, pwedeng ma-interview ta si Bukal, Attorney Shai Noble. Kung ano ang mga pinagigibo niya duman sa sangguniang panlalawigan kana Camarines Sur. Sa sangguniang panlalawigan po kan probinsya nin Camarines Sur, saro ini sa Mahigos na Bukal. Kana sangguniang panlalawigan kana Camarines Sur, kumpara sa ibang Bukal, digdi po sa Rinconada area. Kumbaga pag-abot sa trabaho, serbisyo publiko, day matatawadan ang kakayahan kaini ni Attorney Shai Noble bilang Bukal, digdi po sa Rinconada area. May mga nakakaputan siyang darakulang committee o komitiba dyan sa sangguniang panlalawigan po kana probinsya nin Camarines Sur. Masasabi ko kayan, keep up the good work, Bukal, Attorney Shai Noble. Good morning man kay Mama Dote Barata Manse. Ang kaki Dere Barata sa kaki dating kagawad Jenna Barata dyan po sa Barangay San Isidro, digdi po Siyudad Can Iriga. Kumusta po kamo? Kumusta man ki punong barangay Jezon Suelo? Kaki kagawad Gary Merino, and siyempre sa mga pag-iriban ninda ki kagawad Charlene Guadalupe, asin man ki kagawad Bernard Guevara, asin ni Bapa. Sabi po ka na Pag-asa, Tropical Cyclone Bulletin Number 1, Tropical Depression Warning, issued at 5 a.m. Today, valid for broadcast until the next bulletin at 11 a.m. today. The low pressure area at northeast of Batanes developed into Tropical Depression Warning. Location of center, as of 4 a.m., the center of Tropical Depression Warning was estimated based on all available data at 520 km northeast of Etbayat, Batanes, 22.3 degrees north and 126 degrees 0.6 east. Intensity, maximum sustained winds of 45 km per hour near the center, gustiness of up to 55 km per hour, and the central pressure of 1,008 HPA. Present movement north-northwestward at 10 km per hour. Extent of tropical cyclone winds. Strong winds extend outwards up to 270 km from the center. Tropical cyclone wind signal in effect. No wind signal currently wested. Other hazards affecting land areas, severe winds. Warning is unlikely to directly affect the country within the next 48 hours. Hazards affecting coastal waters. Up to moderate seas over the following coastal waters, up to 2.0 meter. The seaboards of Batanes, the northern and western seaboards of Babuyan Island, the northwestern and western seaboards of Ilocos Norte, the western seaboards of Ilocos Sur, Pangasinan, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Lobang Island, and Palawan. Mariners of motor bangkas and similarly sized vessels are advised to take precautionary measures while venturing out to sea, and if possible, avoid navigating in these conditions. Track and intensity outlook. Warning is to forecast to move generally northward until tonight and will begin to turn northeastward tomorrow. Early morning towards the Ryukyu
Island, Japan. On the forecast track, Waning may exit the Philippine area of responsibility between late evening today and tomorrow morning. Waning developed into tropical depression at 2 a.m. today. It will remain a tropical depression throughout the forecast period. Considering these developments, the public and disaster risk reduction and management offices concerned are advised to take all necessary measures to protect life and property. Persons living in areas identified to be highly or very highly susceptible to these hazards are advised to follow evacuation and other instructions from local officials for heavy rainfall warnings. Thunderstorm, rainfall advisories, and other severe weather information specific to your area. Please monitor products issued by your local Pag-asa Regional Services Division. The next tropical cyclone bulletin will be issued at 11 a.m. today. Kaya minsan permi po bagang malumluman kamugtakan kan panahon ta igwana naman na nakasunod kay Goryo si Tropical Depression Waning. Sabi digdi, inviting all the Mariana devotees magyana sa MYC 2025. This is it, mga katuod. Magbali sa Marian Youth Congress nagigibuhon sa September 13 hasta 14. Duman mismo ini po sa Ateneo de Naga University, Bunuan Campus, Pakul, Naga City, with the team Our Lady of Piña Francia. Katuod to all. Don't miss out on this opportunity to further grow and feed love and friendship, to truly become agents of hope, and to strengthen your devotion tina who is a mother and katuod to all. Ali po yan sa Archdiocese of Cáceres. Madyan ang mga katuod, Marian Youth Congress 2025, September 13 to 14, Ateneo de Naga University, Bunuan Campus, Pakol, Naga City. Access and download the MYC 2025 primer and other documents through https bet.ly/MYC 2025 info. Submit your registration through registration and ends September 5, 2025. Kuya pa, digdi man pala sa DepEd sa Siyudad Pucan, Iriga na Oktaba bagay itong gigibuhon ko tang blessing and inauguration kan bagong Schools Division Office kan DepEd digdi po sa Siyudad kan Irigan, nakabase dyan sa Barangay Santo Domingo. Big Oktaba, asin nakatalaan po ining gibuhon subot sa maabot na Agosto 29 ngunya na taon. Sana madagos na ang blessings and inauguration kan bagong Division Office kan DepEd digdi po sa Siyudad kan Iriga na nagkakantidad 65 milyones na pesos na total na budget kana sinambit ng Division Office. Hoy, good morning man ki punong barangay Chupilo No Ebarata kan barangay Santo Domingo digdi po Siyudad kan Iriga. Basaon ko po yun nailista kan Department of Health na bahagyang paglangkaw sa kaso kan dengue poon kan Hulyo 13 sagkod Hulyo 26 na nagabot sa 15,091. Sa nasambit ng simana masalangkaw ng 7% ang kaso kan dengue kumpara sa nailistang kaso poon Hunyo 29 sagkod Hulyo 12 na nagabot sa 14,131. Nagtitinirma na naka-alerto ang DOH sa mga kaso kan dengue sa nasyon, asin nagtitinir na aktibo ang mga dengue fast lanes sa mga DOH hospitals.
pagirumdom kan ahensya samantalahon ang mga oras na day naguuran para maglinig nin mga lugar na pwedeng tipunan kan tubig arog kan mga paso alulod baradong kanal asin imburnal dahilan tadigdi nagsusugok an namok na inaapod Aedes aegypti na nagwawarak kan dengue. Kung sakaling makamati nin sipon nin duwang aldaw asin makamati manin mga sintomas arog kan pagpapantal, pagkukulog kan hawak asin halunan asin mga mata, pagkahilo, pagsusuka, tulos na magkonsulta sa health center o magpasiring sa mga dengue fast lanes sa mga DOH hospitals. Yan po ang pagirumdom kana Departamento kana Salud digdi po sa tuyang nasyon na nagdadakol na naman pala ang kaso kan helang na dengue. Na rason taas subot dahilan sa bagyo asin doros habagat. Hoya pa maug mga barata pinagumaw man na Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang pilot rollout kan Unified Identification ID System para sa mga person with disability. Kamautan kan Unified ID kan Department of Social Welfare and Development DSWD na siguraduhon mga PWD sa naan igwa kini para maparikasan pagkuhakan mga benepisyong pinagtagama para sa inda. Sigun sa DSWD nagpuuna na pilot rollout kana Unified ID sa 35 lugar asin iniiwasan o inaasahan na 200,000 na mga persons with disability ang kabalidigdi. Sinabi pa man ni Romualdez na lakdang na iniyon patunay na sincero si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa kagustuhan kaining matabangan ang mga Pilipinong grabing nangangaipo. Nagtutubod man si Romualdez na sa pagkakaigwa ng Unified PWD ID system, iyan may iwasan ang paggamit kan mga peking ID asin maibibelta ang tiwala kan publiko sa sistema. Sa irarom kan bagong sistema and Persons with Disability Affairs Office kan mga lokal na gobyerno an mag-aasikaso kan mga aplikasyon para siguraduhon na eligible ang aplikante sa benepisyo. Ang National Council on Disability Affairs o ining inapod na NCDE man ang manginginotan sa pag-imprenta kan mga ID. Igwa man na QR code as in RFID ang Unified ID tanganing marikas na maberipikar kan mga establishmento kung totoo ini as in pwede man ining ma-access sa paagi kan mobile app o web portal. Sa ginibong flag racing ceremony duman sa Santa Cruz Sur Elementary School niya na alas 7 nin pag-aga ang personnel kan Erga City Police Station sa panginot ni Police Chief Master Sergeant Salvador B. Ampuan Jr. Picade PNCO sa Eraroman kana supervision ni Police Lieutenant Colonel Jeric Don P. Sadja, officer in charge, participated o sinda nagpartisipar sa Monday Flag Racing Ceremony duman Santa Cruz Sur Elementary School, Santa Cruz Sur, Ciudad Canirga. Further, PCMS Ampungan conducted also dialogue with the teachers and students regarding PNP programs asin man na manungod sa 5 minutong pagresponde oras sa oras asin iba pang
pinagtukar arugan crime prevention, fostering harmonious relationship between law enforcement and academe. Pero nasa linya man si Ate Glenn, pasok. Salamat kami Karondan Philip, maraming pagkaaga sa mga nagantabay sa tuya. Pirang aldaw na lang, yaon na po ang kasilibutan dyan sa Ciudad Canaga para sa Peña Francia Fiesta Celebration 2025, Karondang Philip. Malangani sa sa pinaglalauman, asin kadakol na mga naggaruruso pag nagkakigwanag kan Peña Francia trade fair na kung saan ang mga produktong ini pinaglalatag baga sa mga midbid na mga shopping mall dyan sa Ciudad Canaga para po sa baratong presyo na pwedeng mabakal kan sa tuyang mga kababayan sa gain sa trade fair na pinag-aapod. Kung di ako napapasalamat, kakagawa naman na pag-urulay ngunyan daw para po sa mga preparasyon kan nasambit ng aktibidad sa Ciudad Canaga. Sa Bakusa naman ini, naka-highlight baga karon na Philip duman sa mga religious activity aron sa translasyon and fluvial procession, kundi itong iba pa ng mga aktibidad dyan sa Ciudad Canaga pag minabot na ang bulan kan Setyembre. Ngunyan pa lang, saribot na ang lokal na gobyerno kan Ciudad Canaga para sa naunambitan ng mga preparasyon asin siyempre ang higot na seguridad dyan sa Naga. Di pa man pinagsasabi kung isa ito mga pwedeng mag-abot, makibali sa gigibuhon na translasyon and fluvial procession asin isa ito mga magiging na bisita pag-abot kan mga parada baga karon na Philip. Oo, tangon pati sa Ciudad Canaga, Ate Glenn, na kumbaga da igagamiton ang Plaza Quezon. Kaya nga ni gagamiton, garo duman na sa Plaza 15 Martires, Karondang Philip. Oh, yaon duman gigibuhon ang military parade competition. Yan nga ni Karondang Philip, parada, kung saan dakulang nga ning kuyan ini, pangihinayang, pero dahil man kaya maiwasan ta, kahit puan ng pakarahayong itong lugar na ito, itong Plaza Quezon. Pero, dagos mananggad ang mga event diyan po sa Ciudad Canaga, ngunyan pong bulan kan Setyembre. Pero sa pinaglalauman ng mga mabisita dyan, syempre ito mga baka mag-arabot na naman, iba niya itong mga personalidad, alagad na sabi kan sa ito yung mga nakakaulay. Syempre nga, imagine yan, urog na kung panahon kan eleksyon. Pero after kan eleksyon, mga nakatukaw na, inda pa lang kung isa itong mga makapasiring dyan, Karondang Philip. Ana pinaka-sentro kaya kan okasyon, iyo bagaan debosyon ki Inang Peña Francia. Kamo din? Ana pinaka-sentro kan okasyon, iyo an pag-dedebosyon ki Nuestra Señora de Peña Francia. Iyo, totoo yan. Pinagsabay na lang itong ibang mga kaganapan dyan, kung saan nasana kayo na kung garo magkakaigwa nga din press conference para po sa trade fair and iba pa mga kaganapan dyan po sa Ciudad Canaga. Pero siyempre, ang pinaka-highlight kayan, siyempre ang mga religious events. Arang nasana kan pinagruruso, kan gabos na mga kababayan ta, asin itong iba, mas siniyaw na sa Manila, minabalik, minabuelta, para po sa pagparata sa Inang Peña Francia, asin man sa patuya pong El Divino
rostro. Napigalat ko dyan na Ate Glenn kung magbisitaan Santo Papa, si Papa Leo XIV. Ay, ko yan. Tibaan. Tibaan pala. Minsan ang pigpapadara baga mga papal nuncio sana. Yung ani. Tibaan, abangan ta na rin siya kayan kung mga isay ang maarabot. Pero pag-abot sa seguridad, nakalatag na para po sa mga kaganapan at sa lado kan Philippine National Police, ang baritan niya to, may mga augment pa naman yan, pero naman yan taon-taon, ang augment na pinapadara dyan sa Ciudad Canaga. Lambang hipatura, iguanin kinukuha ang tao, lambang istasyon, konpera dyan ang bilang, mabawas dyan, maski saro o duwa, at least pag nabilog na yan, itong mga augment, itong pinagpadara sa Naga, dakol na sinda. And ang PRO5, pinaglalauman, as in ang Philippine Army, na mapadaraman kan sa indang kwarsa para po dyan sa syudad kan nagatanganing maging smooth, maging solemne. Ang selebrasyon niya to kan kapiyastahan inang penyapansya ngunyan pong taon 2025. May mga pinagkukontak ako, kaya lang nga palibasa Lunes mo niyan sa Riboton Garo, kaya rin niya to makakaulay. Tibad oratsan o kaya sa aga, pag Lunes kaya haros after kan seremonya, flag raising ceremony, may mga kuyan. Pag urulay sinda, orog na po dyan sa Ciudad Canaga. So yan muna karon na Philip, sa tuyang informasyon, Glenn Nabiares reporting. Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Dapit sa gigibuhon na mga aktibidades ngunya na September in connection kana Peña Francia Fiesta duman po sa Ciudad Canaga. Pagirumdum niya to duman sa satuya pong mga kababayan na mag-ingat itong mga mapasiring sa Ciudad Canaga. Diyan man nagsasamantalaan operasyon kan mga kawatan. Kung saan sumatawo, yaon man po yan dyan nagpaparairimat-imat sa mga snatcher, mga holdapper. Kaya dapat di kita magparadaran in mga alahas, o dakulang kwarta. Nagkapira na po nagkabiriktima pag-aarog kaya na Peña Francia Fiesta sa Ciudad Canaga. May mga nadudukutan, may mga naitsnatsan, may mga na hold up. Kaya ini po ang pangapudan niya to sa satuyang mga kababayan kung pwede di kita magpara daranin dakulang kwarta saka mga alahas na iyo po ang nakakatintar sa utak kan iba niya tong mga kababayan. May kasabihan baga, mayo man ngayang mahabon kun mayo man hahabonon. Kun mayo man ipinapahiling na motibo tanganing maghiro man ang mga parataban. Na kung minsan kaya ibang mga kababayan niya to ininan apundig di sa iriga mga kaarakan an iba sobra arakan kaya kaya nagdaray ka sa nagkintab na yung kwinta sing-sing pag na dudukutan na hold up na isnatsan yaw na po dyan ang problema. Sa pigpaparapaara man duman sa ibang mga kababayan niya itong mga araon kan bako ninda ay indang buhay tayo ni. Minsan may mga bagay po digdi sa kinauban na dahil naiibitaran kung minsan kita man sana po nagtataunin na motibo para kumbaga maglaog sa isip kan tao ang tentasyon. Tadig di sa kinaba na ini kadakol kan mga nabubuhay ng mga tentasyon. Ano ba? Kung magpatintar ka man, nasa sa imo na sinaman yan.
Kung magpatukso ka, nasa sa mo man yan. Anas man yan, kumbaga, ikaman sa naan masapo nin kagabatan sa buhay. Sa'yo doon ta, dahil na kita magparaparaligoy-ligoy kan buhay sa kinaaban. Kung naninahanap mo kagabatan, nasa sa mo yan. Kung nananap mo kagianan sa buhay, di pagianon mo ang buhay mo. Dahil ka magpara-stress, kung nagpapara-stress ka, kadakol kagabatan sa buhay mong dinadara, ay madali kang matigok sa kinaaban na ini. Minsan nan iba inaaratake, kadakol pong mga factors na sabi. Kaya ang tao na gigin madalian buhay, bakusan ng sa pagkakan, kundi ang number 1 dyan, ang stress. Kung kadakol ka pong problema sa kinaaban, yan po dyan sa material, problema sa pamilya, problema sa mga tugang, sa magurang. Kumbaga, kung dahil mo po nakakayanan, ayan po, laog sa imong hawak ang kagabatan, kadipisilan. Hasta may panahon na kita ina-attacking bigla kung nagtataas ang presyon kan sa tuyang dugo. Kaya mas maray itong kita pa kaseryoso kan buhay sa kinaaban. Iba man pag may gadan, tayo magparangirit-ngirit. Nasa paragibuon, di sa kinaaban na ini. Bako man sa nag-uugma ka, nagadan sa imong kapamilya, ay bako yan. Maray na sanaan magngirit-ngirit, kisa magparamurosdot, magparahibi habang panahon. Nawara sa iyamal sa buhay, pero masaklap man baga na. Yun na sa pagparaisipon mo, puro kamunduan sa kinaaban na ini. May mga oras man po na kaipuhan taman na kumbaga mas pauruguntaan pagiging kaya nga ni baga may kasabihan, smile. Mas maray baga itong mangingirit-ngirit sana. Kumbaga dahil tulos mapapadalian sa tuyang buhay. Pero kung permi kitang murosdot, pero perming uutangan, maski mayo man ipapautang. Problema dyan. Yan ibang tao, permi na. Kaya nga niyan iba, man yung lalawgon mo yan, pero perming kwarisma. Pero ka na nga so perming uutangan, alagad mayo man yan ipapautang. Yan ang masakit kung araw po ka ng buhay kang tao. Sabi kan si dating Congressman Sal Portono, napangyayari. Kaya ako, bilib ako, dating Congressman Sal Portono, ayan, medyo problemado na. Nagagabatan na kan sa iyang mga kahampang minsan. Ay, ngirit-ngirit pa yan. Ay, siya nagpapamalis siya na siya anggot o kaya suya. Yan ako bilib sa mga arog po kaya na tao. Ano ba? Ipinapamati talaga sa kapwa na siya anggot. Hindi, normal man po yan. Sa pagkabuhay kang tao, normal ang problema. Mayo man sa satuya na dahil mamang problema kung may problemang minabot sa buhay ta. Hindi, lambang problema, may solusyon. Ang kagurangnan po, dahil mga itatatawanin, kumbaga dahil takaya. Kung ano ba mga dahil nakakayanan, yan ang problema. Dan iba, sobrang dunong. Minalaos bagaan, dunong kan tao minsan. Kaya nga ito na praning grabe na ang dunong. Mas masakit man sumayong dunong. Kung pigpaparadunungan sa nakan kapwa. Sa kinaaban, igwang nagdudunong-dunungan. Iba man so talagang madunong. Kundi gamiton taan dunong ta sa tama. Bakong milita madunong kita, papara dunungan tanan kapwa. Yan po baga nangyayari sa politika, sobrang dudunong na kaya. Isipon na sana ang mga ginigibukan mga iba nyatong congressman, senador, ay kung ano-ano na sila nagkakairisipan na dahil man makakatabang sa mga nagtitiyos na Pilipino.
Oh, inisa ng mga pinapasar nindang bill kung minsan maayo man ka manungdanan na niba. Igwasa nang maipasar na bill dyan sa Kongreso o Senado. Laugan pa kaining pagngara ng kwarta ng belto, yaw na po dyan ang mga tentasyon. Kadakol kan mga congressman, senador na natitintaran. Kaya minsan, yaon po dyan ang problema sa tuya. Pag dahil nakukontrol ang sadiri na ini pong mga iba niya tong senador, congressman, dahil na makontrol ang sadiri, gusto magpara payaman na sana. Daw sa salang paagi, kurakuton ang kwarta kan gobyerno. Yan po ang katotohanan dyan. Kung sinda kontento, sindang pagkabuhay, ay di magpaparakurakot yan. Dakulan mahaman kan gobyerno na mga proyekto. Ang nangyayari kaya, kadakol pong nangyayaring korupsyon sa satuyang gobyerno na dapat ang kwarta ka na gobyerno, ang iba, mapaduman sa mga nagtitios, matabangan. Bakong ata mayaman na iyo pang nagpapara rayaman. Report! Ayan, nasa linyaman si Karondang Atan. Pasok. Tama sabi Karondang Philip, kuya siyang lugar na bakit ka sa kada lokal. No. Nagkakaturak ko sa Franz sa Franz sa Abinag at bandang alas 11 sa Bangkit. Saan maagos sa district. Kung naman na nag-respond ang Bureau of SMB at Sinaga. At mga fire volunteers na Filipino Times Volunteer Firefighters Corporation at yung napakasaan sa pulo. Padagos kang panagiritaan ang kasinod sa kalye suban sa nangyaring insidente. Kaya sa tanto, uluntan na nag-surrender sa Tinambak Municipal Police Station ang sarong lolo na bumilibin yadan sa sarong dahil panakbid na nalalak sa sarong aga sa sarong tikpan sa mga dahil niyo panakon sa sinambit na banwaan. Si Taypadong, si Kenta Isetuan, o si Kenta Isetuan, na nagsinerte sa kaibabanwaan at kalapang kakabarin ito at kabantay duman sa sarong pispan. Kung kaya nahilig ka niya nagkakaparang individual na sa hapon in mga aniis at panbangus. Duman na kayo ni pinaputukan ang mga naglalaok sa individual na nakahapon sa utamangkan sa gadanan kan sa panahon binibigyan na lalaki. Tapos kang durang sa pambawag karong Maxim 357. Tulad na nakadulag ang mga kaimahan sa nagahan sa isang mapakaramahan na direksyon. Muna, ang kasiyabog ang nakasal sa lalo lokal at pasada karonda. Doon sa Liliwa. Report. Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Marainganay sa mga anit nakuha may mga guramoy pa. Ang masakit ibinalik mayo ng mga guramoy. Mayo ng kagat. Ayan, antes mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Nakagat ka sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. At common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, as in iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani, Sayusan.
Gusto nindong maging kakaiba ang gayon sa iba? Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections. Gamitin dahil mga produktong imported. Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products. BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan asin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Bradiel Alfilor. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod ngunyan. Umuulan ng free e-load sa Amluwillier. May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load. Prenda all you can na sa pinakamalapit na Amluwillier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon. Pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika.
sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Minsan makonsuelo pa nagkakahuro-harampang mga batchmate. Igwang maribukon, igwang formal, igwang manlain-lain ang istorya. Ay, ano na niya ako ni. Tapos, pag natitipon ka, garo man sa naka mo nag-reunion, kung dan problema, igwan na pala mga puro paksyon, pambihira. Yan po ang masakit pag mga batch igwan ng iba nagbatsi. Dahilan sa kung ano-ano bagaan mga kunyan, sabi may pagkamuot, ang involved, kung ano-ano na may kwarta. Ayun ang pangyayari. Kaya so, Unip High School Batch 87, nakabali ako. Kan ma-imbelto na sa kwarta, sabi, igwang savings, na biglang nawara, dumana po so problema. Kadakol kang kunyan, leave the group. Tapos kunyan, binuhay na naman baga. Ako, inad na naman ako sa grupo. Ayaw man dyan problema, basta turul-tulan sanan, masakit kaya kan organisasyon kung nagkakaralaog nin kikig, mga turutintasyon, nagkakaigwanin paksyon. Sabi ka itong saro, ay ako ngaya, duman ngaya ako sa diretso sa ng organisasyon. Dakol na ngayang mga organisasyon ang naibahan ko, pero ngaya, iyo man ang nangyayari ngaya. Dahil maning pagbabago, maray sa nangyayari ba sa primero. Pag naghahaloy na nga, may imbeltong kwarta, biglang nawawara sa kwarta, nagkakaburukag sa organisasyon. Ayan, kwarta talaga, iyo po sa nagiging kao sa kan pagkaburukag kan organisasyon. Maski nga ni sa gobyerno, baga, nagkakabaranga-bangan mga politiko dahil sa kwarta. Pag ngara ng kwarta, majority po dyan, puro pabor na makakuha. Yan po ang katotohanan dyan. Kaya so, iba man baga, going straight, medyo dahil napapaboran, gibo manin sa diring grupo. Elingon po nindo dyan sa Senado, sa Kongreso, kay kung ano-ano baga nagkakaberilog dyan, igwang majority, igwang super majority, manlain-lain, makuasa na, so, kumbaga, so, para sa sainda, na mga kapritso, saan iniisip po kan iba dyan, para sa kapritso sa naman kan iba dyan, tultul ka man, congressman, senador, ay day ka para isip kan grabing budget, kwarta. Maray nga ni, kung nakakuha kang dakol na budget, napapakarahay man sa mga proyekto mong papagibo, pinag-i-implementar sa imong distrito. Ang problema dyan, kung minsan, nagkakaurula sa mga proyekto, mayong nagkakaharaman na tultol. Tapos minsan, ang pundo, ay ang proyekto dahil nagkakatarapos-tapos ta supundo at kumpletong itinaupig para guruntingan. Kumbaga ang problema po sa gobyerno dahil nakukontento ang iba pong mga politiko niya to. Pag abot sa ngaranin pagpaparayaman, kaya dahil mahalan korupsyon kung ang kaisipan bako man talagang
pagserbi sa banwaan. Takon pagserbi sa banwaan, ang kaisipan po kan mga politiko, ay daing gayo sinda marayaman. Yumaman man, pero bakong nga na. Sipon na sana sa barangay, dahi ka makakandidato kung mayo kang negosyo, mayo kang kapital, ay ano ng buhay tayo ni. Saka kung nabuo mo ning konsumisyon sa buhay, di ka tapsok sa batalyanin politika kung minsan. Iyo po yan ang nakakapakurta kan isip kan tao. Kung nga taan politika, taarog ka yan. Kadakol nagpaparalaog sa politika, samantalang maguluan buhay politiko. Buhay politika, magulo. Report! Pero nasa linya man, nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Salamat kami Karondang Philip, Kripa at Pilihan Dr. Kaparata Sarado, Lupahin na Isalpar at ang pinapahan ang sarong Great Sea Circle o kaya pag-ikat kadagat sa Park and Tourism Hub Barangay Buenos Aires, Sorsogon, Pinanginoon sa Eastern Coast Guard Substation buhat sa pamamayan ni Enfield Ellicott Movie, Philippine Coast Guard, Katabang at mga turo Metro sa pamamayan ni Mr. Joshua Gregory Pura, anak, dan Patuman ng Task Force Yaman Dagat sa Community-Based Marine Wildlife Rescue and Rehabilitation Program o itong pangatapanan at kapalibutan at included species sa pares kawikan sa mga komunidad na katapos na maibabalik sa dagat, iyo ang nagsisimbulo sa tao at manpagkirokan kumedya para man sa kapaligsan. Kaya pinagkagsan sa Barata ang Estado Lokal sa Barkada Karon. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga heras mong informasyon. Sana po kitang 1 minuto makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Mainit ang kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Tamang-tama po duman sa mga may babaladon, mga naglaba. Babalado na kopra, babalado na paroy, o ano pa man na pwedeng alangon ngunya na pag-aldaw. Ana kakao bagangon yan, ana kada kilo 140 pa man. Hindi tiyaga lang, kumbaga haloy ka man makatipon, pero maray na yan. Sabi ba kan mga gurang, kun may tiyaga may nilaga. Ano ba nga ni, dahil nagtsatsaga, nakakalaga man baga? Nakakagaga man? Masigkat sana, digdi sa kinaban, kung minsan, ano ba? Para tsaraga nga, para pila-pila. Ang importante nga, pag abot kan ayoda, abuton. Pero kung minsan, nalulogi man, sumayong tiyaga, kung sige sa naman ang halat, tapos, tupalan sa pag-iriba, anas na natauhan. So, daing tiyaga, permisa ng konsensain na gilid-gilid. Nagpaparahanap sa daw nga, so, mga nagtatao. Kung sa naman po kaya na buhay ka na tao kung minsan. Sigo nga rin nagkakaburuhay dyan, 1530, ghost employee. Ay managayo nagtatrabaho sa LGU, mga pasimplisa na. Pigsiswiril doon, ano ba, mga alalay nin politiko. Para tagabit-bit kan bag, gatimplanin kape, pigsiswiril doon, darakula panswildo. Diyan po dahil nag-aasinso ang Pilipinas. Sabi ba duman sa kanta na tayong mga Pilipino daw ay may ugaling magnanakaw. Yan po, talagang totoo yan. May magnanakaw ngayon ng oras, talino at pawis. Ay pambihirang buhay tapo ini. Kaya dahil talaga dahil kita maasin, so pag-arog kaya ng kaisipan, puro pangahabon. Pati donong hinahabon, kapagalan hinahabon.
santisimang buhay tayo ni pag-arog na po kaya ng daralagan. Kayan Pilipinas, dahil nag-asenso, takadakol po kan mga parahabon. Ano ba? Ay, mayo ng ibang isip, at makwarta na, manghabon pa. Mas nga na pang hinaharabon. Alagad so, naghahabon sa namanin dikit na kantidad. Wait, pinapatawan tulos nin kastigo. Pero sa mga bilyon, dahil managkakaarano. Kaya ni ba, grabe ang hinanakit sa buhay. Kita nga magpaparainitan nga paratinda kung itong mga naghaharap buhay. Ilugod nga mga parabon sa gobyerno, bilyon nga ninarabon kan iba, dahil nagkakaarano. Kita nga parang nga nagtitinda sa sidewalk, pagpaparainitan. Bibit-biton pa nga sa tuyang mga paninda. Nagpaplasada man nga kita, kundi minsan may sala man po ang iba. Kumbaga, humusay ka mo, ibugtak man ka mo sa, mamugtak ka mo sa tamang lugar, dawa ka mo nagtitirinda. Kaya dapat ang lokal na gobyerno man, halimbawa, digdi Syudad kan Iriga, tawaan po nin pwesto itong mga sidewalk na daisinda nakakaulang sa tinampo. Parehas man kayang pag-park mo dyan sa sentro ay bugtakanin mga parking area na designado na duman pwedeng magpark an motor, an auto, kung saan na sana, husayon. Kaya man po yan, husayon. Nagaano ang CSU, nagaano ang police. Dyan sa merkado, nagaano ang market enforcer. Kadakol po bagang mga sabi nga ni Kian kaniba, force multipliers, bakong pulse multipliers. Ang nangyayari kaya, nagpaparadakol, bako man force multiplier, kundi pulse, mga sala. Simplehon, ang iba nga ni minasabi, ay dapat ka ngayon, sarong leader, may command responsibility, tapos may political will na sinasabi. Arog baga duman sa Pasig, may political will na sinasabi si Mayor Vico Soto. Duman man sa Baguio City, si Mayor Benjamin Magalong. Ini po ang mga may political will na sinasabi, kaya nag-aasenso ang sendang mga lugar. Diba kung anisip ka niba, puro sa naman koleksyon, mag-utang. Kaya man na dahil mag-utang kan sarong LGU kung talagang gugustuhon. Pakarayon sa nan mga proyekto, pakarayon sa nan pagbubuwis. Once po kaya na puro na sa nautang, ang kaisipan, mag-utang, dahil makahamanin proyekto, kung mayong utang, o dahil mag-utang, ay pirmi pong, kumbaga, ang mangyayari, mababang karuti, ang kabankan sa munisipyo o syudad. Siyempre, alangan man na utang, dahil mo bayadan, maski baga sa bangko, ang utang ay dapat bayadan ng tayo'y pagkatiwalaan. Diba kaya, pag nakautang na, lingaw na, igwa pang marason, basta nga permi man kitang nagkakabayadan, bayad-bayad, makmong mga rason yan, mabubuisit ka talaga sa ugali kan iba na mautang, tapos pag sinisingil mo na, aranggot na. Narabo nang magbayad, ikanan kalaban, ay pambihirang buhay tayo ni sa kinaban. Tapos mauro iba na nga sa ginin relihiyon. Nga, gagamiton pa sa kagurangnan. Digdi na nga ako sa Jesus is Lord. O kaya, dating daan. Dawa, magsain ka kung ang gibo mo salto, ay inutil po yan. Dawa, anong relihiyon ang ibahan mo kung may panluloko ka sa kapwa, panlalamang ka, ayaw man yan, dayan mababagukan na relihiyon ang ugali mo, kung iyan ugali mo. Kung hambugon kang para utang,
Iyon na yan pinapadanay mo. Yun yan sabi kan mga gurang, hindi ugali, never hali. Ugali muna kaya ay masakit ng halion kung iyon ang pinapadanay mo. Pero may panahon pa na babag-uman ang pag-uugali minsan kan tao. Kung talagang gustong magbag-o. Ano ba kaya puro sana pag ngaya New Year? Puro sana bagaan isip New Year's resolution. Pero dahil man gigibo nin solusyon na mabag-o. So, mga salanggawi niya. Sige, gisanan sabi New Year's resolution. Nga, mabag-o na ako. Pero ang bisis na ang tao kung minsan, sige, antara mabag-o, dahil man nagbabag-o. Bisa buhay, iyo dati. Parak, patakani ka. Ini po ang buhay kan mga Pilipino na kumbaga masakit halion ang naiibang mga pag-uugali. Sabi kan mga gurang unique. Kaya kamu kaya ngayon magturugang halimbawa ay may mga unique nga kamu ugali. Ang iba-iba ang sendong mga pag-uugali. Pero kung ang pamilya Boronyog pag-abot sa karahayan nagkakasararo ay ayo bagang problema ano taday masolusyonan ano man na bagay na pwedeng pagkasararuan basta sa karahayan. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Hoy, good morning man dyan sa Banuan po ka na buhi. Di pa ba nag-reply? So, amiga kong pulis kang saro lugod. Sige na po. Pero busy si madama. Igwa ko ta kitang mga ihapot dyan sa PNP buhi. Manood sa traffic saka sa mga motorista. Sabi ni Mama Jonah ni SPO1 Jonah Kian kana PNP buhi nag-courtesy call palan si Police Major Cerelio an officer in charge kana buhi PNP. Nag-courtesy call po dyan sa sangguniang bayan kana Banwaan po nin buhi. Kaya siya na lang yan interviewon mo si Madam. Okay man kaya lang siyempre iba man giraray kung an pamayo mismo an magpaluwas kan mga aktibidades
kaganapan dyan sa PNP Buhi. Happy birthday pala sa kuyang brother, Tugang. Si Reverend Father Vicente S. Baracena na parochial vicar dumampo sa Santo Niño Pares, Benalunan, Pangasinan. Happy birthday, bro. Dawa mamundo na sa tuyang pamilya sa imong kumpleanyo. Happy man giraray. Marikas mana nagtaliman mga kapulisan sa panuan kan Batu Katanduan ni sa naging direktiba kan Department of Interior and Local Government manungod sa pagpapalakop ka na presensya kan mga kapulisan sa mga eskwelahan. Ini makalihis ang mga kadahasan na nangyayari sa mga eskwelahan sa manlain-lain na parte ka nasyon kung saan may mga nairehistrong erido asin pagkagadan kan mga estudyante asin para tukdo. Sigun ki Bato Municipal Police Station Officer in Charge Police Staff Sergeant Renin de los Reyes magkikipag-ulay kay ni sa mga miyembros kan media na bako na bag-o para sa indaan na nasabit ng kasuguan. Hulitakan nakaaging balik eskwelahan haloy nang may naka-standby na pulis ang gabos na eskwelahan sa indang lugar. Ito tadigdigani sa syudad kan Iriga. Lingwa naman dating mga naka-standby kundi ngunyan dinagdagan sa mga barangay eskwelahan na arani po digdi sa kasentruhan kan syudad. Apera subuot sa presensya kan kapulisan sa mga eskwelahan ang katabang maninda sa pagpapautob ni na pasi orden ang mga barangay tanod na nakakasakop na yaon sa barangay sa mga eskwelahan. Pigtarampakan opisyal na may nakatukang 2 pulis sa kada eskwelahan sa sendang lugar. Mantang may mga traffic enforcer man nganing magmando kan bolos ng trapiko sa mga tinampo. Naging positibo man subot ang naging reaksyon kan mga magurang asin manehamiento kan mga eskwelahan sendang inisyatiba huli sa pagserto kan kaligtasan kan mga estudyante asin para tukdo. Sa presente, anwara sindang nairehistrong aksidenteng kinaimbeltuan kan mga estudyante sin piginguan ninda na magtapos ang taon na mamantinir na zero rate accidents. Nagapapasalamat man si De Los Reyes sa mga barangay tanod huli sa magayon na koordinasyon asin pakikipagtabangan sa mga kapulisan aning mapautob ang pasi orden sa mga eskwelahan sa Banuan kan Batu Katanduanis. Tapos iniman pong amay na pig-deploy kan Tiwi Municipal Police Station ang sendang mga personalis nganing magbantay sa sinagibong maritime procession katakod kan kapistan kan Our Lady of Salvation ngunya na taon. Sigun ki Chief of Police Police Major Christian Brual na may mga pulis na nagsakay sa mga barkong nakibali sa nasambit ng prosesyon asin pigpostihan ang mga barangay na agian kan aktibidad nganing masyertoan pasi orden sa nasambit ng lugar. Apera subot sa mga kapulisan ang presantiman sa enterong durasyon kan aktibidad ang mga personalis kan Philippine Army asin Coast Guard nganing magdugang nin seguridad sa enterong kapistahan ni mahal na ina. Maugmanya man na Epek Barata na warang na rehistrong day pagpiglalauman
na insidente sa isinagibong aktibidad kun kaya nagpapasalamat sinda sa publiko huli sa pagsunod sa mga pulisiyang epeg pautob kan lokal na gobyerno asin organizers. Pigtarampakan opisyal na narisa niya man ang pagdakul kan mga debotong hali sa manlain-lain na parte ka nasyon aning makisumaro asin ipahiling ang pananampalataya sa naunang bita ng religious activity. Nagkondusir man sindan in serye kan coordination meeting antes anal daw kan aktibidad nganing ilatag ang magiging sistema mapadapit sa permihan na problema kan traffic na kausaman kan mga naka-illegal parking. Nagpapasalamat man siya sa mga opisyalis kan barangay Huruan haning magtaong asistensya sa mga biyahero kung saan sinda maparkan sa indang mga bihikulo para sa pagbabawas ng trapiko sa lugar. Pagiromdom ka ini sa mga mapasyar sa Banawan kan tiwi na yaon permi ang kapulisan nganing masyerto ang pasi orden may aktibidad man o wara. Ngunyan kayang panahon po kadakol kan mga nagdadayo dyan sa Banawan kan tiwi sa Huruan. Si Nuestra Señora de Salvacion ang imahe na taga-salbar. Sabi po kan sarong padi digdi sa siyudad kan Iriga. Sa iyang humiliya naapod niya kay Pope Leo XIV Papa Leon ay pambihira niya kung ano tanagin Papa Leon ang Santo Papa. Sunod kayan igwa ng Papa Tigre natutuyawan kan parokya ano man yata inigibo na yung Leon so Leo ay pambihira minsan makonselo man po ang ibang mga padi pag naghuhumiliya baga perming sinasambit an sa tuyang Arsobispo si Rex Andrew an sa tuyang Santo Papa si Papa Leon. Ako kung magin pade ako apudon ko akong igwaman sa Santo Papa na Tigre Papa Tigre. Anong klase daw yan ng Santo Papa? Ay makonselo kon minsan an pade mga pang comedy man minsan. Kung ani pag kaulay ko si Reverend Father Dan Aguilar an i-install pa sana na Kora Paroko kan Our Lady of Salvation dyan sa Salvacion sa siyudad po kan Iriga. Kung siya lumanining kaulay si Reverend Father Dan Aguilar sa maabot na Domingo pala na gigibuhon ang pag-install kay Reverend Father Dan Aguilar dyan po sa Our Lady of Salvation Parish sa Barangay Salvacion, siyudad po kan Iriga. Asinan masilibrar kan misa iyo po mismo an sa tuyang Arsobispo kan Cáceres si Archbishop Rex Andrew Alarcon. Saka siya po mismo ang ma-install kay Reverend Father Dan Aguilar dyan sa Our Lady of Salvation Parish sa Salvacion, siyudad kan Iriga. Man sa ano yan, kung ako napapasala anong barangay ito dyan sa Banawan kan Nabwa, itong sarong parokya dyan na inaapod St. Rose of Lima. Mantong tanday garo nyerba na ito yaon sa kulod an parokya yan palan pinagdonar kaya kan sarong pamilyang Bistado pamilya de Lima kaya ginaranan an parokya St. Rose of Lima.
Bareta man daw po kita sa luwas kan nasyon, inapuda ni Russian President Vladimir Putin ang nagkapira sa iyang mga kaalyado makalisan sa iyang pagkikipag-ulay kay US President Donald Trump. Nakipag-ulay sa telepono si Putin sa Belarusian President Alexander Lukashenko, asin man si Kazakhstan President Kassym-Jomart Tokayev. Pinagulayan ninda nagkapira sa mga isyu na pinagulayan man ninda ni Trump sa Alaska. Pig-umaw man kan Kazakhstan President si Putin sa iyang matrayumpong pagkikipag-ulay kay Trump. Kaya tigdian nag-ulay si Trump asin Putin nga ning ibusol ang ceasefire ninda duman sa nasyon kan Ukraine. Tapos ini pong bakong dakula para sa non-profit research institution na Ebon Foundation na 6.793 trillion pesos na propestong budget kan gobyerno para sa masunod na taon. Sigon ki Ebon Foundation Executive Director Sani Africa, na maski dakula pagdangugon an nasambit ng katidad alagad kung ikukumpara ini sa mga pundo kan nakaging mga taon an kadikit sa naining nagdakula. Importante subot ang dakulang pundo sa pagbaba kan ekonomiya kan Pilipinas sa mga oring quarter nganing day na kabuson sa pagtutulak kan economic growth. Punto niya man na maski dakula man ang ipag-alokar na pundo sa sektor kan edukasyon na nag-aabot sa 928.5 bilyones na pesos ang mapapaduman sa naini sa pagdudugang kan sweldo kan mga paratukdo asin bako para sa pag-hire nin mga paratukdo. Erakman duman sa mga LPT passers. Pigtarampa kaini na magayon na ibinalik ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang budget para sa Philippine Health Insurance Corporation, PhilHealth, makalis nagibuon ining zero budget ngunya na taon ang nagtitinir na babae ni kumpara kan budget kay ni kan taon 2023. Pagduon niya man na kadiit sa naan pighalang ka kan social welfare spending araw kan mga ayudang kaipuan kuta kan mga nagtitios na mga pamilya siring na sana kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program for Peace, tulong hanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers, tupad asin maski ang mga social pension. Narisan niya man na sadit pa manliwatan piga-alokar na pundo para sektor kan agrikultura na 239.2 bilyones na pesos na posible man na magresulta sa kakulanganin suporta sa patubig. Post-harvest facilities sa siniba pang infrastruktura na maging epektibo ang anikan mga parauma na mga katabang kuta nganing mabawasan na ang rice importation. Ikinaugma man ni Africa ang pagtuyaw ni Presidente Bongbong Marcos sa mga flood control projects alagad kun hihilingon subuot ang pundo kay ni sa 2026 ang nagtitinir ining dakula kumpara sa ibang sektor na labing kaipuhan kuta kan lambang na mamanwaan. Magsadit sa dakula ang budget kung tultol ang pakagibukan proyekto. Yan ang dakulang orgulyo, pero kung baga dakula man ang budget so nahaman kasadit, yan po ang problema. Maray pa susadit na nahaman tultol nawa dikit ang budget gadanan tulong individual mantang iredumanan siyam na iba pa sa nangyaring pambabadil sa rong o duman sa Brooklyn, New York, ang mga biktima nasa edad 19 sa 61 anyos kung sa inan mga nairidong biktima ang pigdalagan man sa mga ospital. Sigun ki New York Police Department Commissioner Jessica Tetz, nagtutubod sinda na nasa 4 na persona nagpaputok nin badil. Maabot subuot sa 42 na baseyo kanday pa mabisto na kalibre sa indang nahiling sa pinangyarihan kan krimen asin sarong badilan sa indang na-recover harani sa lugar.
Pwede sir, sarong pag-iiwal kan duwang gang an pinunan kan nasambit ng badilan. Napudan man si New York City Eric Adams sa mga nakahiling na makipagtabangan nganing tulos na maarestar ang mga nasa likod kan pambabadil. Uya pa nangapudan mga mayors for good governance kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. na pangaranan na ang mga tiwaling politiko asin kontratista sa likod kan mga palpak na proyekto sa infrastruktura lalo na sa flood control. Sa indang pahayag kan Sabado sinabi kan grupo na kinabibilangan ninda Mayor Benjamin Magalong, Mayor Vico Soto kan Pasig, Mayor Joy Belmonte kan Quezon City, asin man Mayor City Hataman kan Isabela City, nahaloy nang may anomalya sa siring na proyekto asin kaipuan manimbag ang mga embelto. Hinagad ninda sa Department of Public Works and Highways asin iba pang ahensya na iluwasan mga dokumento asin pangaran kan mga politiko asin kontratistang nakinabang sa sobra sa 100 bilyones de pesos na pundo na napasiring sana sa 15 kontratista poon 2022 sagkod 2025. Nagapuonan pangapudan sa pagkahadit ni Presidente Marcos sa kalidad kan mga proyekto sharing kan naraot na flood barrier sa Kalumpit, Bulacan kung sa'y nagpahayag siya nin pagka-disganar. Mientras tanto, sinabi man ni Mayor Magalong na preparado siyang mag-volunteer na maging parte kan independent body basta ipaubaya sa iyan pagpili kan mga investigador na maging parte kan nasambit ng grupo. Hinagad man kan alkalde na ingkaso, tugutan man siyang personal na magpili sa mga ahensya na maging kaiba sa naunang bita ng grupo. Yaman ang depensa kan Ako Bicol Party List depensahan ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. si Representative Saldico sa pagkakadawit kay ni sa kumpanyang SunWest sa investigasyon sa flood control project na pinagsagibo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Magarumduman kaya na ikawalo sa listahan kan kensing contractors na may pinakadakul na flood control projects na binulgar kan Presidente ang SunWest Incorporation. Sigun sa iya sa pakikipag-ulay kay ni sa mga miyembros kan media para man sa patas na pamamahayag, sinabi niya nagabos na papel pon kan 2019 anday na mahihiling ang pangaran na Saldico sa SunWest huli ta nag-divest na ining-aning day na magkaigwanin conflict of interest. Alagad punto niya man na maski yaon pasiko sa nasambit ng kumpanya wara man nin iniluwas na irregularidad ang pagin kasabay sa listahan na iniluwas kan Presidente. Paliwanag niya na sa laog kan 30 taon ang wara siyang nahiling na irregularidad o reklamo ang Commission on Audit as in Department of Public Works and Highways sa mga proyekto na kinaputan kan SunWest. Pigtarampa kan opisyal na day mo na pag-akusaranan sa rong kumpanya sagkod day pa ini napapatunayan asin kung talagang napatunayan na may salaan dapat hampangon ini. Pinagkondinar niya man ang mga subot fake news na nagluluwas sa social media mapadapit sa ibang mga proyekto kan SunWest. Asin piglaro na haloy ng tapos ang sarong tinampon nagkukonekta sa barangay Taysan, Legazpi City, asin man Sorsogon na naglakop na day patinapos kan nasambit ng kumpanya. Pagdoon man ni Representative Garbin na day dapat pigbabasol sa palpak ng mga infrastructure project ang mga kongresista kundi dapat na basolon iyo ang DPWH sa sinman ang Commission on Audit. Ulit na sindan dapat nagsiserto na reglado ang gabos ng mga proyekto. Hindi sa bagay na ini po kadakol kan tatamaan kung talagang mahigpit sa mga proyekto ang DPWH sa sinman ang Commission on Audit.
Kaya lang, sabi nga ni kaniba, kung ang meaning kaya kan Commission on Audit, kuwaman. Tapos ang meaning man kan DPWH, Departamento ng Pakungkurakot ng mga walang hiya. Down po dyan ang problema. Kung si COA, para kuwaman. Kung so DPWH, kurakot kan mga daing supog. Yari anong man na proyekto. Kadakol na pong nag-agi sa COA, sa DPWH ng mga proyekto, pero mayo man nangyari, mayo man na audit, natultol, tapos so proyekto, palpak. Ini po ang dapat resolveran kan sa tuyang gobyerno. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn, bangong gumaga-bloom. Charm Fat Corn, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Corn, bangong gumaga-bloom. Charm Fat Corn, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit ba siya? Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya, White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days. Oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. RPN DZKI Radyo Ronda liwat mahatod kan special live coverage kan traslasyon procession fluvial procession the Peña Francia Fiesta live coverage 2025. Ang sa tuyang major sponsor, nagpapasalamat man ang sa indang familia sa mga biyayang nakamtan. Madam Felisa Timonay and family, Michigan State, United States of America, and San Nicolas, Irigas City. Siringman, nagpapasalamat man ang mga minasunod na individual, minor sponsors sa gigibuhon na Peña Francia coverage. Barangay Kagawad, Eugene M. Bagapuro and family, San Nicolas, Irigas City. Caldi's Kitchen, owned and managed by Joshua Serrano and family. Ateneo Avenue, Barangay Bagong Bayan Sur, Naga City. Bubalab Food Services, care of Richilda M. Baluca. Extension B, CNB Circle Mall, Liwasang Kalayaan Avenue, Marikina City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha O. Martinez and family, San Nicolas, Irigas City. Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro. An Kabikulan liwat masilibrar kan taon-taon nakapiestahan ni Ina Nuestra Señora de Peña Francia bilang Kristiyano asin kasaro sa pagtubod. Ang RPN DZKI Radyo Ronda liwat mahatod kan special live coverage kan traslasyon procession fluvial procession asin military parade the Peña Francia Fiesta live coverage 2025. Uya ang mga minasunod na major sponsors sa Peña Francia coverage. Olimpio Nevalio Custom Brokerage, number 203 Regina Building, Escolta Binondo, Manila. Owner Mr. Olimpio Nevalio. Uya man ang mga minasunod na sponsors o individual na nagpapaamot nin pakisumaro sa kapiestahan ni Ina Nuestra Señora de Peña Francia. Maria Teresa Tet
Baguio, Doña Rosario Heights, Subdivision, Muntinlupa City, Mrs. Susie Baluis, San Nicolas, Irigas City, Hillwood Resort, Zone 6, San Vicente, Baaw, Camarines Sur, owned and managed by Miss Jo Marie Bidoral sa Saindupo Gabos, Jos Mabalos. Saro sa mga ekspresyon kang pagtubutang mga Bicolano, iyo ang debosyon kiina Nuestra Señora de Peña Francia na kita minatubod asin minalaom na an sa tong personal na kahagadan madaling simbagon kang Diyos sa paagi kang sa tong mahal na ina. Kaya bilang sa iyang mga aki, ngunyan na bulan kang Setyembre, sa tuya na naman na ipamati asin ipahiling an sa tong dakulang pagkamuot asin pagtubod kiina, pasiring sa iyang aking si Jesus. Ang mensaheng ini, hatod ka mga minasunod na sponsors na magiging katuwang kang RPN DZKI Radio Ronda Irigas City para sa live coverage kang Peña Francia Festival 2025. Attorney Remilisa Pichi Garchitoren Alfilor Moraleda, President, University of Northeastern Philippines, San Roque, Irigas City. Mr. and Mrs. Oscar and Olga Belmonte Alanes and family of Francisco Homes, City of San Jose del Monte, Bulacan. Virginia Fatima Pavilion, located at San Isidro, Irigas City, owned and managed by Ma'am Fatima Aquiler. Cafe Diamante, located at Zone 6, Diamante Street, San Isidro, Irigas City, owned and managed by Baita and Colarina family. Mrs. Lilibet de Mabayaw Asperas and family of number 739, Zone 3, San Isidro, Irigas City. Philippine Association of Certified Tax Technicians Incorporated, PACTT, care of Mr. Erasmo G. Ampungan, President and COO. Honorable Boboy Villanueva Jr. and family of Santo Domingo, Irigas City. Eagle Regino S. Rivina Jr., National Protocol Officer and Regional Governor, Bicol Eagles Region, the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles. Engineer Ares E. Hermoso, Chief Quality Assurance Section and District Public Information Officer, DPWH Camarines Sur, 5th District Engineering Office. Engineer Wilfredo O. Buksit, General Manager, Casoreco 3, San Isidro, Irigas City. Mr. J.R. and Barangay Kagawad Edna Banjola and family of San Miguel, Irigas City. Buracan Sariles, located at PNR site, San Francisco, Irigas City, owned and managed by Miss Joanne Marie G. Vera in Jane Seafoods, stall number 37, Irigas City Public Market, owned and managed by Mrs. Jane G. Vera. Ma'am Sale Llorin Cabatuan of number 516, Coral Street, San Isidro, Irigas City. Mr. and Mrs. Popong Guevara and family of San Agustin, Irigas City. Former Mayor Margie Moran Aguinillo and family of Santa Clara, Buhi, Camarines Sur, and Mrs. Nene Salvacion Amparado Nacario and family of Zone 5, Balintawak Street, San Isidro, Irigas City. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Ikuha na kitang 48 minutos. Makalampas na alas 9 din pag-aga. Kaya na po kita sa Horing Party ka na sa tuya pong programa. Kamusta man sa UNEP High School Batch 87? Classmate Pinky Gascon Reynard,
Diyan sa Nasyon Conference, maray pasinda. Tapos sa kuyang classmate kana elementary batch 82 diyan sa San Isidro Elementary School sa Siyudad Bucan, Iriga. Ayaw naman duman sa Nasyon Canada. Nilita Marmola Gregorio. Kitang mga yaon na sa ibang nasyon na mga batchmate, classmate, high school, hasta kakana elementary. Si Edna Torres, maraming yaon na duman sa nasyon kan Espanya. Si Julieta Bope. Iba, dahil ko na magkaroon doon. Maraming si iba mga Siman. Siman Inisid. Lang maging Siman Luloko. Difficile po yan kung apudon kitang Siman Luloko. Okay na Siman Ninisid. Dahil lang pag apudon Siman Ninimot. Maging maninimot para simot. Ay! Papakonsuelo lang po kita talagang minsan ang buhay masakit man yan o bako, ang importante habang may buhay di man kanibang mga hoben walang forever. Nakipag-ulay naman sa buot si House Speaker Martin Romualdez sa mga Bicolanong lawmakers o Bicol Bloc sa 28th Congress. Sigon kay ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin na nagdurar ang pag-uulay nin sarong oras sin natukaran mga prioridad na programa sin proyekto digdi sa rehiyon. Saro sendang ipigdulok sa House Speaker Ian South Long Hole o ang pigbubusol nindang Intercity Rail Line project puon Metro Manila sagkod sa Matnog, Sorsogon asin gabos hindi nagpahayag ng sentimiento dapit digdi. Haloy na ba yan? Nakumbinsin nindan na leader kan Kamara de Representantes asin nagpromesa sa inda na kakaulayon niya si Department of Transportation Secretary Benz Dezon nganing maisa katupadan ang nasambit ng plano. Pigtarampakan opisyal na pigtukarman sa pag-urulay ang extension kana expressway kung sain kamauutan ninda na may antos ini sa rehiyon na parehong madaranin marikas sin salbadong biyahe na matabang man sa pagpapauswag kan ekonomiya kan Bicol. Pagdoon niya man na pupunduhan na kuta ang proyekto kan Bank of China kan nakaaging administrasyon alagad na kan sila ini kan mag-asumir na sa pwesto si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ano may kuta pa kaya? Paninindugan niya man na dahil pwedeng pasiring sa nasa norte ang mga maggayo na sinmauswag na mga proyekto kundi napapanahon naman na darawon man ini pasiring sa katimugan na parte kan Luzon. Pag-share man ni Representative Garbin na dapat hilingon ang magayon benepisyong pigkakausakan mga proyekto na nagpapasiring sa riyon kung sain sa kada aagian kay ni ang nagpaparani ang lugar sa sarong mauswag na negosyo di nagray nangod. Pa nagsunod man si Senate Minority Leader Vicente Tito Soto III nin sarong prosopwestong obhetong obligaron ang mga employer sa pribadong sektor na tauan ang sendang mga empleyado nin important month fee
affair sa nag-iiral na 13th month fee, di nagrahay na. Sabi ni Soto, dakulaan na maitatabang kaini nganing mapagian ang pasanon kan mga obrero sendang pang-oral daw na gastuson kay ba ang gasto sa pagpapaadal kan sendang mga aki. Nagin lian Presidential Decree number 851 kan Melvin Vicento 76 kung saan gabos na employers and pig-obligar magbariwas nin 13th month pay sa sendang mga empleyado. Serarom ka na prosopwestong itataon 13th month pay sa Hunyo 14 nganing matabangan ang mga obrero sa indang education expenses para sa indang mga aki. Mantang ang 14th month payment ang itatauman na dahil malampas ng Disyembre 24 para sa indang paggastos sa holiday. Sakop ka na prosopwestong lay ang gabos ni non-government rank and file employees mga obrero sa erarom kan kasambahay law asin iba pang may diretsos sa 13th monthly fee sa kondisyon na nagtatrabaho sinda maski sarong bulan sa nasa laog nin sarong taon. Dahil man kay barigdian mga nadidipisila na kumpanya, non-profit institutions na nalulugi asin mga employer na nagtaunin 14th month fee o katampad kaini. Pig question man kan ungon yan kan lado ni dating Presidente Rodrigo Duterte an jurisdiction kan International Criminal Court na nagkakapot sa kasong unyan kan dating Presidente. Sigun ki Vice President Sara Duterte na igwasindang ipigsunad na pag-question sa jurisdiction sa korte sa kaso ni FPRRD. Nakabugtak sa reklamo na naglagpas na sa haros sa taon na saka sinda nag-iimbestigar na dahil na dapat pwede sir huli bako na ini valid huli ta nangyari ini kan alkalde pa si Duterte duman sa Davao magarumduman inarestar kan Marso 11 ang dating presidente huli sa war on drugs campaign kay ni asen presenting nakakarasil sa si Benengen prison duman sa Netherlands. Kita kayan magiging bungod ikinarsil na nga ni an sa imong ama ng tahanan wala ng ilaw ng tahanan si Vice President Sara Duterte. Kan mga gurang kan mga panahon mga impatsado kamo sa poder kung ano na sa nabagang mga reklamo kan pamilya Duterte mag napapatamaan ay ano nang buhay tayo sa Pilipinas. Paparatutukan ang pamilya Duterte alagad so presyo kan paroy hababao na so presyo kan kopra nagparababa man yan ang dapat asikasuhon po kan sa tuyang gobyerno kan mga nanunungdan. Sabig paparatutukan ang pamilya Duterte mayayaman yan so mga tiyos dapat asikasuhon man tabangan rawanin ayuda asistensya ta grabe ang pangangaipupukan mga tiyos na mga paratano mga paraoma. Pero butabong ang gobyerno sa mga nangyayari po digdi sa tuyang nasyon ngunyan. Ayun na nga niya ang importante sa sinda basta sinda iguanin kwarta may puder okay lang ang buhay. Yung mga nagtitios man, daw nagkakalay-kalay na ang pagbuhay, ay napabayaan po kan sa tuyang gobyerno. Kadakol bagang pwedeng pagkaabalan ang gobyerno tayo matabangan ang mga parauman niya to bako sa nang sangaran kan pundo kung paano man maging advance ang technology pag-abot sa agricultural country po ang nasyon Pilipinas. Pirming hinahanap ka na mga Pilipino mga paratanom na dapat niya maging
industrial agricultural country man lamang ang Pilipinas. Pag-abot sa agrikultura dahil po kita nakakaawas bilang agricultural country. Pero kung ang industriya kan agrikultura po sa satuya mag-asenso lamang, umangat-angatan pagbuhay kan mga parauma, di nagrahay na. Pero kung arog kayo ni permanent sistema ang sitwasyon na pigpa para pababa ang presyo kan paroy, pigpa para palangkaw sa presyo kan bagas, pati ang presyo kan kopra, buminagsak, tamapinya Pransya, ay ano na yan. Nan sabi kan diba, gibo-gibo sa naman nga iton kan mga negosyante. Sinasamantala, tadakulan nagpipisar, pambihirang buhay. Hirak man kan mga paratano, mga parakukopra. Dapat iyo po yan na nasikasuhon kan sa tuyang gobyerno na kumbaga maging steady ang presyo kan paroy asin kopra na dawa day man magbaba sa 15 pesos. Anyog man maging steady sa 40 pesos pataasan kada kilo kan kopra. Na nagbabalik, bako kitang paangat ang pagbuhay kan mga paratanom, kundi paurong. Makahirak po baga, papara pagaranot, ang mga parauma, tayo nagiyang kuman po magkukopra. Tagkod gunyan, namamatian kan mga paratanom sa mga parakukopra. Ano ba nga ni, nagkukopret na. Ay, sorry ha. Katatrabaho para sa namabuhayan, pamilya sa pagkukopra, ay pambihira. Manasulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Kaya inabot ng pagtakan oras din pamamaaram na nagsasarabit na bagan sa Kuyang Dila. Hindi pa labi-labi. Kaibahan niya ito sa pagpaabot ni na informasyon. Si Glinda Biares, Sinman Jonathan Oliva. Talado Technical, si Cha Benaobra. Tuman sa transmitter, si Chief PSG Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.